بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه ومن والاه. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, jooma goo tageefo. En juuli e Nelaaɗo makko Muhammadu, e aali en maɓɓe, e sahaabaaɓe, kala hitiiɓe ɓe. Assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Windande men nden ka siira Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam. Hiɗen soggude Ghazwatu Uhud. Hande en yewtay fii alhaaliiji heɓunooɗi Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam e fewndo ɗee gere dundi, fewndo ɓe huuɓaa. Windande men feƴƴunde nden, en yewtuno dartorde Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam ɓaawo ɓe juhireede ɗii pucci Khalid bunil Walid, e ɓaawo e lancagol julɓe ɓen, ɓaawo ɓe huuɓeede. Wi'uɗen ɓaawo ni ɓe hettitii ɗon fajuhun, ɓe dartino ɗon no sattiri ken, ɓe dartii ɗon, ɓe piiri ɗon gere dunduɗe kur. Wi'uɗen hari fedde goo tataɓere non kadi no ton, ɓen ɗon hari ko woni maapere maɓɓe nden fow ko honɗun? Ko fii Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam. Sabu na ɓen ɗon kañun yiltitino, ari, ɓe howi Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam. Ɓe darii fii hiwugol ɓe ayna ɓe. No yeeso ɓen non Abubakri Siddiq, Umar ibn al-Khattab, Ali ibn Abi Talib, ɓe ko wonaa ɓe. Yo Allah yarlo ɓe fuu. Ɓee ɗoo ɓe ardino yeesooɓe nden ñande piirooɓe ɓen takko Nelaaɗo on. Ɓaa ɓe anndi nambara mo Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam weeɓitani on. Wurin ɓe wonti ardiiɓe hiwooɓe Nelaaɗo on ɓen, tawi kamɓe woni ka saffe yeesoojo. Awa gerɗen non dunduno takko Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam kur. Wi'uɗen ɓaawo ni, ɓe yiltitike huuɓiiɓe maaɓiiɓe wa tigaaje ɗen ka wuugirgal. Gere ɗen sattuno ken fewndo Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam. Ɗe dundi kur. Ɓay en sifinoke wondema fewndo heeferɓe ɓen yiltitanii julɓe ɓen, tawi Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam ko yimɓe jeenayo pettu wondi. Ɓe noddi julɓe ɓen, "Halumma ilayya, aree e an, ana Rasulullah." Ko min Nelaaɗo Allah. Ɓe noddi ɓe, ɓe noddi ɓe. Heeferɓe ɓen nani hito Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam tun. Ɓe annditi hito maɓɓe on, ɓe yiltitanii ɓe. Ɓe ari ɓe ataaki ɓe. Ɓe ardani ɓe aalaaji tedduɗi ko ɓe joginoo fof. Ɓe aditii julɓe ɓen, ɗo e ɓen hettude feere yiltitoo. Hakkunde ɗon non, e ɓen julɓe artoyde, gere dunduɓe kur, wanno hakkunde ɓen, on groupe ɓen heeferɓe ɗon, e ɓen jeenayo ɓe wondunoo, gere dunduɓe kur. Haa ɗum holli ko honɗum wonnoo giggol ngol, luggungol ngol ɓe marani Nelaaɗo on, e ko ɓe sakkii hoore maɓɓe fii Nelaaɗo on, e fiɗɗitaare e wakkilaare e ngorgu ko ɓe marnoo kon. Jolii ka Muslim ko Anas bun Malik filliti, wondema Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam nden ñande ɓe weddoduno kamɓe tun e jeenayo e Ansaariyankooɓe njeeɗiɗo e Qurayshiyankooɓe ɗiɗo. Ɓaawo nii ɓe waɗii hito, ɓe sutitike ɓe artugol e maɓɓe, ɓe ɓadike ɓe. Ɓe ɓadike ɓe, ɓe ɓadike ɓe, ɓe inni ko mbo pottinta ɓe e an. Ko aljanna o tigi mari, worin on tigi ko wondiɗɗo an ka aljanna. On tuma Ansaariyankeejo goo ari, dartondiri e ɓe. Ɓe peeri ɗon, haa o yani ɗon. Ɓe fokki, ɓe sutii Nelaaɗo on kadi, ɓe maaki ko hombo kadi pottinta ɓe e an. O tigi ko aljanna mari, o tigi ko wondoyoowo e an ka aljanna. Ansaariyankeejo goo kadi ari, dartodi e maɓɓe ɗon kadi piiri. Haa yani ɗon shahiidi. Ɓe fow ko non jokkondiri ɗon gooto, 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 dartii ɗon piiri haa ɓe fow ɓe yani shahiidi. Nelaaɗo nduma e sahaabaaɓe maɓɓe Qurayshi ko ɓe inni, en annditanaali ɓe. Wo sakkitinooɗo ɓe yande kamɓe njeeɗo on, ko Imaratu bun Yazid bun Sakan. Nden ñande o piiruno haa ko barmeeji ɗin ronkintini mo jooni o yani. Tawi o waawataa immaade. Kono ko Alla watta kon ɗoo e ɗun ɗon, tawi jooni konu julɓe ɓen yeƴƴitike, ɓe arti takko Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallama. Ɓe pottini ɓe, ɓe duñi ɓe takko Nelaaɗo on. On tuma ɓe maaki, "Ɓannee oo ɗoo." On Ibnu Sakan sakkitiiɗo mayde, ɓe ɓanni mo. Ɓe awlini mo tundaaje maɓɓe ɗen. O timmi ka hoore koyɗe maɓɓe, kamɓe sallallahu alayhi wa sallam. En anndu nden ñande, Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam, ɓaawo ni Boni Sakan o yani. Saa'ihun maɓukun, sattukun, dundukun, kor heɓuno ɓe. Haa tawi ngurndan maɓɓe ɗan jooni hino maapini. Ɓaa tawi kamɓe ɓe Qurayshiyankooɓe ɗiɗo peeluttidi ɗon ɗo e jamaa on artude. No ka Sahihayn ɗon ka Bukhari e Muslim, Abi Usman filliti. Wo nden ñande luttaano takko Nelaaɗo on e kun saa'ihun ɗon. Hay gooto hari alaa takko maɓɓe, sinaa Talhatu bun Ubaydullah e Sa'ad bun Abi Waqas. Ko ɗum waɗi on saa'i ɗon, o wonno saa'i ɓurɗo maapude sattina e fii ngurndan Nelaaɗo on e si ɓe hisay. Tawi on saa'i wonani ɓe heeferɓe saa'i kaŋŋeejo, ɓaa e hino Nelaaɗo on, e hino ɓe, e hino hiwoowo alaa. Ko ɗum waɗi ɓe waɗaali e ɗiɗi. Si ɓe profitay on tan ɗon, woni ɓe cikki gere maɓɓe ɗen fow e Nelaaɗo on. Ɓe goddinani non jooni sahimbingol Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam. Wano Utbat bun Abi Waqas. O bugii ɓe hayre, nde tappi ɓe ka yeeso, ñiiƴe maɓɓe ɗen, leyleeje ɗen, ɗe heli, toni maɓɓe ɗin barmi. Wano Abdullahi bun Shihab, o soppi ɓe ka tiinde maɓɓe, soppande tiiɗunde. Iwtiri ɓaawo makko waɗɗiiɗo puccu ñannguɗo bewɗo. O heɓi ɓe kaafa mun kan tappale muusuɗe. Haa lewru feƴƴi, ndin muuseendi no, ndin muuseendi ɓuttaali. Alla tun waɗi soppaali ɓe ɓay hari ɓe watti dolokaaji ɗiɗi njandi. On tuma o soppi ɓe ka yeeso, soppande muusunde. Haa njanɗe ɗen, ko ɓe wattinoo, ko ɓe joginoo kon fii hiwitorɗum ɗum, haa ɗe naati ka yeeso maɓɓe. Ɗe barmini ɓe, ɗe naati. On tuma o wi'ani ɓe, "Jaɓu ɗum ɗoo, ko min woni Ibnu Qami'a." Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko mowlata ɗan ƴiiƴan ka yeeso maɓɓe, ɓe maaki, "Alla jaasinii ma, Alla foginii fii ma." Alla jaabini ɗum. Ɓay no Ibnu Qami'a iwrunoo non ka gere ɗon, on yo jokkitu dammi makko no ton e hoore fello. O yahi haa o hewtoyi, o tawi ɗi kiikuliiri goo no ton booti mo, murti, booti mo, booti mo, booti mo, duñi mo, haa unti mo ka hoore fello. O yani, o taƴiti taƴe, taƴe, taƴe. Ɓen ɗon ka Sahihayn kadi wondema Nelaaɗo on, sallallahu alayhi wa sallam, nden ñande, ñiiƴe maɓɓe ɗen, yeesooje ɗen heluno. Sala maɓɓe on barmi, ƴiiƴan maɓɓe ɗan yalti, haa ɓe maaki, "Ko honno malirta yimɓe? Barmin ɓe yeeso annabiijo maɓɓe on." Ɓe heli ñiiƴe maɓɓe ɗon e hoore kamɓe ɓe nodduɗo ɓe e fii Alla. Ɗum Allah subhanahu wa ta'ala cippineno ɗe aayeeje ɗoo. O daali, "Laysa laka minal amri shay." A maraa e fiyaake on hay e huunde. Aw yatuuba alayhim. So jaɓan ɓe, so accan ɓe wo, so jaɓan ɓe tuubu buyeyo. Aw yu'azzibahum, maa so o lettu ɓe wo, fa innahum zalimun. Ɓe haray kamɓe ko tooñooɓe. Ɗum ɗon jooni accude ɗum ɗon e Allah, kanko o géray ɗum ɗon. Awa, woni, doli kadi ka Tabari. Wondema nden ñande Nelaaɗo on maaki, "Tikkere Allah sattunde defike e mon yo yimɓe. On yaltini ƴiiƴan yeeso Nelaaɗo mon on." Kono woni seeɗa tun kadi ɓe yurmaa, ɓe ninsi, ɓe maaki, "Allah, Allahumma ighfir li qawmi fa innahum la ya'lamun." Allah yawtan yimɓe an ɓen, sabuna ɓe anndaa. Ibn Ishaq kadi fillitii fahin ko waɗnoo nden ñande. Wo Zubayr fillitii, woyni wo lan renti ɗoo nden ñande Nelaaɗo on sallallahu alaihi wasallam, ɓe faalaa ɓantaade ƴawa ɗon fello. Tawi ɓe wattii ɗii dolokka njanɗi, kono tawi ɓe ronki, tawi ɓe waawataa. On tuma, Talhatu ari sori ka feto, ka takko fello. Nelaaɗo on ƴaaɓii mo, ɓay ɓe hewtoyi ka hoore fello, ɓe maaki, "Awjaba Talha. Waɗɗanike Talha aljanna." Wo Malik bun Sinan, baaba en Abu Sa'id al-Khudri kadi. On ɗon kadi, o ari o siiɓii ƴiiƴan ɗan ka yeeso maɓɓe. Ɓe maaki, "Kala mo ƴiiƴan an ɗan foppondiri e ƴiiƴan mun, yiite hewtataa mo." Abi Bakri Siddiq kadi fillitii wondema Aba Ubaydata bunil Jarrah kañum kadi nden ñande, ko kanko arnoo jooni ɗen janɗe tappanooɗe haa naati ka ɓanndu maɓɓe. O ŋappiri ñiiƴe makko ɗen ɓorgol, ñiiƴe makko arangol goo soli, ñiiƴe yeesooje ɗen. O tutti ndin jandi ɗon, o itti. O ŋappitiri ndeya ñiire kadi, nden ɗon kadi soli. O woni molfoojo mo ñiiƴe mun ɗiɗi alaa. Kan kadi o golluno ɗen golle nden ñande. Neene Faatima kan geɗal maɓɓe on, Kan kadi o ari o ɗaɓɓi ndiyan. O looti sala maɓɓe on. Tawi ko Seydina Ali woni mo e juurande. Kono ɓaa tawi ƴiiƴan ɗan no ila tun no ila. O yahi o ɗaɓɓoyi huɗo maa peli o sunni. O addi ndin ndoondi ɗon. O noti ka barme. On tuma ƴiiƴan ɗan dartii. Ɗun ɗoo fow ko alhaaliiji satteende ɗi Nelaaɗo on sallallaahu alayhi wa sallam weeɓitaninoo nden ɲande. En dartoto ɗoo hande winndannde men araynde nden. En yewtoyay fii Talhatu bun Ubaydullah e Sa'ad bun Abi Waqqas. Ɓen Qurayshiyankooɓe ɗiɗo ɓe wondunooɓe ɓe njeeɗiɗo mayɓe ɗaa. Ɓen kadi ko honɗun gollunoo nden ɲande? Ko taariika lutti fillagol. Arten ɗon, ko honno sahaabaaɓe ɓen non jooni hettitornoo, hettondiri e Nelaaɗo on, ɓe mooɓitii takko maɓɓe? Siira Nelaaɗo on ko tintorgal men. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Hiɗen ka winndannde men araynde. Assalaamu aleykum wa rahmatullaahi ta'aalaa wa barakaatuh.